Hello guys, tini norok saiman thakana saboni bagwi video swnamwi tong. Thumbnail tai title nugwi norok saiman thakana tini saboni uporo video. Saimaya ko hwnkhe sai rinai tini biggest, biggest girl, hot, sexy, already. अरे कहना क्या चाहते हो? Paharer meyeni nayoki Karina. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Mo video swnamna kisa lerwi thaka hai phano tabuk mo video no full khe naidi, naikhe ordek mordek ta Karina ni kaisa kok khna khe nwng uanajaknai, ang se uanai thangkha, hwnkhe tabuk video se naisidi. Dakti no nugwi mannai norok, norok wngwi mano je norok hamya uansuknai je borokni borok bai shooting khaio hinwi. Hamya uansuknai saiman tongkha hwnkhe tangwi shooting khaiba. But oro kaisa topic tongo. Topic mane nang khangrai hamjakmung sari. Mane kaisa topic no twi no omo khaijak kha. Omo hwnkhe norok buji mannai. Buji maya tongnai ba nwng le khangrai se hamjago hwnkhe. Khangrai mojeng hamjaknai bwrwi. Baksa borok ba hamya comment khaina bo sai mano. Joto hamya comment mang sini norok nani rithani comment. Norok nugwi na manai bwtwi wngkha video norok sadi. Abo online jon le bakwas video asta bakwas mane bakwas te kun sana. O video nukha hwnkhe aram nangna karle jo jolio. Song का name and channel name, Big Music Channel. मैंने कुछ पूछा? पूछा मैंने कुछ? Nadi tei masa sungchapkha background. Song ka name and channel name. O bwrwi no je jati khai tingkha khangrai rok. Song ka name hwnkhe khangrai hakor and channel name hwnkhe labra. कैसा लगा मेरा मजाक? Location bham bham mano. Location hwnkhe to je sailab kwrwi kha se, ek bosor, ek bosor wngkha o shoot khaimani. Pa, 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 Karina nwng bo laisukha, laisukha. Abo tamo film da film, music video to amsuk lerna kok ya. Tong ta kar baro jaga. Akon tangwi le lerya tongna ba. Chasumai chalaiwi, motom lai, duk khaina hwnkhe ba lernani ta. Ek bosor wngwi si complete wngsio tabuk. Pa, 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 ek bosor wngkha bohok rok chukhna abo. Ami age aisi. Tangwi nwng le phaiya tongna nwng si bisi tai singkha ba. Bujio Karina ang bujio. I hope norok o video nai enjoy khaikha na. Video naithokjak hwnkhe like tai subscribe, hambai.